Wow, litso no? Dari sa Philly nito no? Philly Cafe, litson. Bagong luto ni sir. Yawa. Uy. Ni Lok Jesus. Tangtugo gitu. Philly Cafe, litson. Tilaw ta guys. Ni pardon. Ah, ribs oh. Ah, Duh. Muis ke? Tender gitu. Lok. guys, salamat ya sir. Tay magmukbang mo siguro ka pa. Bangon nun na sir. Huwag ko pong giniluto. Crispy cake purma ko ya. Iyay. Kain po mga gusto nyo. Lami yun. Wah, galaway mo ko biskuta. Gila, oy.